Ini guys hal yang dibenci oleh tukang potong guys, terkadang tidak kuat guys pesonya guys. Kayak gini guys, tidak kuat guys besonya guys, karena mesinnya sudah tua guys. Ini belum diservis guys, sama sekali belum diservis, belum juga bongkar. Inilah hal yang dibenci oleh orang yang motong kertas guys. Ada norene Pak? Ada norene. Padahal ini motong kertas CD guys, cuman 2 rem. Ini kertas ukuran 6186 jadi 5 guys.
tidak kuat guys.
hukum yang terjadi.